Jama-jama de ga melo jaji, gangkanna ibalu galungnge. Jama-jama de ga melo jaji, gangkanna ibalu otoe. Jama-jama de ga melo jaji, ibalu pangempangnge. Semua ludes. Akhirnya apa yang terjadi? Lapong bene, lainni pikiranna, nasaba loni makkamaja arisang, de na gaga wedding nakkamajareng arisang. Abugaha? Iye. Seddimi juta pallolona lakkainna, arisanna mopa tappetu juta. Iye naseng bene pabbuno lakkai. Lebbi-lebbini, Pak. Uwita kasi nennenna iya kampokku he. Engka makkunrai ennenni pulona taung umuru'na, tama mopi arisang haji umrah. Iya. Iya, ko ennenni pulona taunna, 20 taung muappangatang alemu, kamaga wedding menre ko umrah matu lesuko, de gaga pajarako arisammu. Akhirnya terjadilah, hadirin yang kami hormati, pada waktu itu cappu maneng. Iya lapong bene he, de napuda-pudangi lakkainna, napakatenniangi bolana ku bidangnge. Tapi tania bidang mappemmana tau, dui tosi napemmana. Bidang to iya tu. Kita itu nih, Pak. Ancaman keras kita Indonesia ini yang mayoritas Islam masih bertahan 87%. Tapi data yang ada dari Sekjen Majelis Ulama bahwa Islam 70% Islam di Indonesia yang sudah tidak tahu baca tulis Al-Quran. Ini undang-undang dan aturan kita. Narekko de'na narisseng baca Korangnge, lebih-lebih mau mengerti maknanya, apalah yang terjadi di kalangan kita. Nah, kita umat Islam, tadi gare pai. Akibat karena la corona, ye, mega to mappabotting, de'na nala pangaji. Tapi malah mau pacceramah. Iya. Kapurana mappabotting, Pak, luar biasa. Hadiahna, Pak, domainna MX. Iya. Motoro tallebbi 30 juta. Ramainya luar biasa. Iya, nolli macceramah langsung. Saya diundang. Nabicik kakkuro, "Pak Ustaz, aja na nalalampe ceramata, corona." Corona. Sisekku nateppu menre, maka magi de muala pangaji. Maka de dena to muala pangaji, Pak. Coronai. Magi pale muala pakkelong. Islam yang semacam ini sudah jauh. Nawwiru walimakum bi qiraatil Quran. Tajangiwi pestamu nasaba baca Quran. Wa zayyinu walimakum bin nasiha. Belo-beloiwi pestamu nasaba ada-ada assiparengngerangeng. Mari kita bersama-sama mau mencintai Al-Quran, berusaha kepada generasi kita, sarekkuammengngi nawedding kasi nabaca-baca Akorangnge pada setiap saatnya. Ciri yang kedua, narekko melo lennye sellengnge lenne tu kampongnge, al-masjidu la yabqa illa ismahu. Na iya masijie de nagaga makkuradde sangadinna aseng mani bawang. Ijello masiji yaro. Tapi de gaga monroini mabbere jama. Akibat karena apa? Orang sibuk karena dunia semata-mata, akhirnya tidak ada kesempatan untuk memanfaatkan masjid untuk salat berjamaah. Alhamdulillah. Masjid tahe, ya, buka-buka witahe. Dia bisa kali ya, engka safari. Tapi manenneng apa mitahe safari. Mappammula koro kanan ro lettu kiri, manawa-nawa ka iya maneng kasi loe mate. Iya. Mana, mana? Iya. Ini gambaran di masa depan umat Islam. Iya. Kemana remaja-remaja kita yang sulit kita arahkan untuk mau mendekatkan diri kepada Allah? Yang kedua, hadirin yang kami hormati, inya yang kedua adalah iman. 1 tahun lewat bulan Ramadan, lennyei pabbolo-bolo teppe'e melalui menara masjid, tidak ada pembacaan ayat suci Al-Quran, gangkanna tallemme'i teppe'e. Nasaba iyawe akorangnge, "Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadat imana." Narekko ibaca-baca akorangnge, insya Allah tattambai teppe'e. Dan iyana pabbolo-bolona teppe'e sangat-sangat tidak maksimal. Elo petedderi teppe'e gangkanna makkokkoe. Yang kita khawatirkan bukan karena krisis ekonomi. Krisis ekonomi dalam pandemi, alhamdulillah, ada BLT. Bantuan langsung dan tunai. Mala engka pura poadai, napodangnga makkeda, "Cenna weddingngi malampe-lampe corona, Pak Ustaz." Ka magai, lolongi bantuan 600-na. Subhanallah. Iya. Akibat karena apa? Karena iman. Iya. Krisis moneter bisa diatasi dengan kekuatan persenjataan Indonesia. Tapi yang sangat mengkhawatirkan umat Islam adalah krisis iman. Nasaba narekko teppe'na lennye, yakin segala-galanya apa yang diharamkan oleh Allah akan mudah kita melaksanakan. Yang ketiga, hadirin yang kami hormati, adalah ihsan. Inilah yang hancur dalam keadaan kita berukhuwah karena banyak hal-hal yang dilarang. Iya. Iyanaro bawang, ettana nakasi seddingnge, tellokka mabbere jama samanna sibacciki imangnge. Imangnge mabboko, matteru mangolo ku kebela de manana kanite makmunna magai metau ladde majjama. Iya. Inilah. Iya. Karena dilarang berjabat tangan. Iya. Pada puraki massempajang pada medde, de'ga sewa ada. Akhirnya jauh. Dia apa masih Puang Allah Ta'ala di mana-mana. Kalau saya di iman kembali berhadapan, ya kia tommiro imonrikku bawa wewa majjama, ya tonaro, insya Allah ada rasa kepuasan. Iya. Saya, Pak, memberikan tausiah pada hari jadi Kabupaten Soppeng yang ke-670. Semua pejabat hadir dan semua ASN dan pegawai dan masyarakat dan tokoh-tokoh masyarakat, para ulama diundang tausiah pada malamnya itu. Pammasena Puang Allah Ta'ala, iya, Pak. Makkutasaka wi kasi'na, macinna ladde na majjama Pak Bupati. Iya, nasaba napaka tama teppa napakku ma. Iya. Labai Pak Bupati, ke Pak Ketua DPR. Pak, tama jama, majjama ni. Wewa manenni majjama wakil bupati aga. Gangkanna mega toni maccoe majjama, ka aga je muala metau. Nah, sama-sama kita suci dan sekarang alhamdulillah, ya, sudah lagi tidak mengkhawatirkan kepada kita. Narekko iya marbawa bere jamaah, insyaallah nawerengngi sarekkuammengngi naweddingngi ipikessingi assisompungetta padatta rupa tau. Salah satu contoh, hadirin yang kami hormati, mudah-mudahan bisa akan menjadi pelajaran. Man arada ayyamudda fi umrihi wa yuzadu fi rizqihi fal yasil rahimahu. Nigi-nigi tau melo ilampereang umuru'na, isempoia dalle'na, taro lali napakessingi assisompungenna padanna rupa tau. Saya, Pak, bulan 1 yang lalu, tanggal 8, tanggal 14, diundang di Sulawesi Barat. Ye, belana Soppeng lokka Sulawesi Barat, jauh sebelumnya diundang memberikan nasihat perkawinan. Tapi protokol dan MC-nya di gedung pertemuan mengatakan, "Mohon maaf, jangan ada yang jabat tangan dengan pengantin dan keluarganya. Mohon maaf, setelah naik di atas tempat pengantin, langsung ambil makanan yang sudah didoskan. Tidak ada prasmanan." Pada lale tawe doko-dokona. Katuju kessinna, Pak, dena nakkoja-koja te manre, Pak, anu, ruaragenna. Iyami bawa lasana, Pak, engka tama wekka tellu, malah tu tellu dos. Iya, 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 silasana ya. Iya. Akhirnya saya diberikan kesempatan ceramah hanya 15 menit. Pura mappakawi, Pak, kua, lokka maddeppe seddena, lokka jama teppa nalanga sekkuna. La ilaha illallah. Manakka je sekku kasi mualangi. Iya. Apa yang terjadi, hadirin yang kami hormati? Setelah saya selesai memberikan ceramah, naik di atas mobil, datang telepon dari Soppeng. Tegani tu, maga tu kutu, gempai manye ku Soppengnge. Kakak, de gaga seddingnge, Pak, kumetona ase'na oto. Iya, tidak ada. Nah, inilah hadirin yang kami hormati, pikku carana na maladdeki sedding. Ya, siwollong-pollong madeceng Pak Haji Usman di Kadidi langsung melihat mobil saya, langsung dihentikan mobilnya. Samana loka naleppo napasoro. Sisenna masuk, matteruka memang majjama. Rasanya keakraban kalau kita betul-betul menyambung silaturahmi. Kajajiangngi seddi tau, Pak, yang namanya Abdul Malik. Betul-betul orangnya peramah, suka sedekah, bergaul dengan sesamanya. Tapi karena begitulah perjalanan hidup, karena ujian Allah, apakah iya tommi namasennang nyawana massempajang narekko makessing-kessing jama-jamanna? Iya mega namakessing siwollong-pollong padanna rupa tau, narekko makessingi lao rumana. Akhirnya diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua yang ada pada dirinya, cedde ta cedde menghilang. Jama-jama de gaga melo jaji, gangkanna ibalu galungnge. Jama-jama de gaga melo jaji, gangkanna ibalu otoe. Jama-jama de gaga melo jaji, ibalu pangempangnge. Semua ludes. Akhirnya apa yang terjadi? Lapong bene, lainni pikiranna, nasaba loni makkamaja arisang, de na gaga wedding nakkamajareng arisang. Abugaha? Iye. Seddimi juta pallolona lakkainna, arisanna mopa tappetu juta. Iye naseng bene pabbuno lakkai. Lebbi-lebbini, Pak. Uwita kasi nennenna iya kampokku he. Engka makkunrai ennenni pulona taung umuru'na, tama mopi arisang haji umrah. Iya. Iya, ko ennenni pulona taunna, 20 taung muappangatang alemu, kamaga wedding menre ko umrah matu lesuko, de gaga pajarako arisammu. Akhirnya terjadilah, hadirin yang kami hormati, pada waktu itu cappu maneng. Iya lapong bene he, de napuda-pudangi lakkainna, nappakatenniangi bolana ku bidangnge. Tapi tania bidang mappemmana tau, dui tosi napemmana. Bidang to iya tu. Iya. Gangkanna de naissengngi lapong lakkai, medde lapong baine. Nasalai lakkainna, naale anakna, natarogi lakkainna seddi. Iya. Berjalan, berjalan demi waktu, iyaro nonroiye mala dui lapong baine, engkani lokka ku bolana. Malik, besok hari Senin, jam 11, kamu tidak meninggalkan rumah ini, aku angkat kamu secara paksa. Ini istrimu telah mengambil uang kepada saya 5 juta rupiah. Sekarang kamu harus bayar 15 juta rupiah. Luar biasa, Pak, bidangnya. Taniana anakna memmana, eppona na memmana. Sampai 15 juta. Tega di lo mana na cappu maneng agagae. Iya. Pak, kami tentu, Pak, ada uang abang disayang, kantong kosong abang ditinggalkan. Iya bene mappake parellu yattula balang. Madde. Madde iye. Iga sennae bidangnge engka toni benena. Lesu makkokkoe Malik. Dena nakkada Pak. Pawattunna mega duina ko nolli lakkainna, Pak. Sisenna cappu duina lakkainna, Malik. Enre ko baja tette seddi kantor pengadilan agama, tanda tangan perceraian kita. Saya tidak mampu lagi akan bertahan denganmu. Silahkan tanda tangani perceraian kita. Sisenna aroengngi engka lesu anakna. Pak, besok hari Senin, dena nawedding lokka massikola. Kenapa? Saya tidak bisa membayar uang sekolah saya. Akhirnya Malik merasa putus asa. Iyaro wettue sudah mau mengambil jalan pintas, sudah mau bunuh diri akibat karena betul-betul ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya, apa yang terjadi? Karena ia merasa dirinya, ya, pura maro madeceng, gangkanna makkedai, "Riolo tekkunona aleku, taroka yolo lokka massempajang." Iya. Akhirnya pergi berwudu. Pa ajaranna metto Nabitta, narekko nakennako sussa, mapella peneddimmu, lokka mukecceri nasaba uwai jenne'mu. Gangkanna lokka tau majjenne, matengngangngi nabissai rupanna, matalimommo nabissai rupanna, ada suara kedengaran mendengung. "Hai Malik, siapa yang mengatakan istrimu akan mau tanda tangani perceraianmu? Siapa yang mengatakan rentenir mau mengambil rumahmu secara paksa? Siapa yang mengatakan anakmu tidak bisa lagi bersekolah? Kalau saya mengatakan tidak, pasti tidak. Malik, Jangankan istrimu meminta cerai, siang saya bisa jadikan malam, malam saya bisa jadikan siang. Orang mati saya bisa hidupkan, dan orang hidup saya matikan. Tapi wa tarzuqu man tasya bighairi hisab, saya akan memberikan rezeki kepada hambaku yang saya kehendaki. Makkeda Malik, tegani de lo pole pappedalle'e, nabajani. Tegi lo pole, nabajani he. Nelo engka rentenir, lo to engka beneku mali sere tellada. Tapi karena ia masih melanjutkan, akhirnya dia salat. Setelah ia salat, giling-giling lo kanan, naita korangnge de nengka nabaca-bacai. Riolo takkunona aleku, lebbi ku wangajing aleku, lokka male korangnge nabacai. Tappa matterru nabaca, "Tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya minal mayyiti, wa tukhrijul mayyita minal hayyi, wa tarzuqu man tasya bighairi hisab." Iyana Pak he, aja takkeddering sempajatta ri paccappurenna wennie ri wettu subuh, paccappurenna essoe ri wettu mangaribi pammulanna wennie, aja narisalai tu nangetta, narekko dibaca, "Tulijul laila fin nahar, wa tulijun nahara fil lail, wa tukhrijul hayya minal mayyiti, wa tukhrijul mayyita minal hayyi, wa tarzuqu man tasya bighairi hisab." Allah akan memberikan rezeki dengan tidak tersangka-sangka. Pura iyaro dia berdoa pasrah. Idi bali Puang, degaga eloku, degaga ulleku, saya serahkan kepadamu ya Allah. Terpaksa lokani wenniwi, lokani goncingi bolana, natari goncinna. Nappa newa ada goncinna bolana. Baja ku loi rentenir malako, wabberakko tu. Purana gonci, tama kamara'na, naruntu'ni ana'na, lokkai capu-capu nana. Nak, saya tidak mampu lagi berbuat apa-apa, Nak. Jakka engka mamakmu baja, Nak. Lo male kasi surat telena, accuena ko mamakmu, Nak. Jakka weddikko lolong ambo laingnge, Nak. Nangis di tengah malam. Pura ero napatinro anakna, tamai kamara'na, naruntusi lamarinna, tattimpa mopi, loi lo kattutui, teppa naruntui lala-lala ciccinna bainenna, cincin kawin. Iya, engka ciccinna baineku si depa nale he. Terpaksa nale ri ciccingnge, natiwi ku yawana angkung ulunna. Ri olona matinro nene batu ari cing. Iya ku baja, loi lakke beneku pattanda tangang surat telle, taroko nala iya beneku nabalukko, nawajari ongkosokna perceraiangnge ku pengadilan agama. Matinro. Antara tidak tidur, teppa poleni pabbangnge, pada pabbanona tomatoatta. Wah, matani saddanna. Hayya 'alal falah. Pada lokka ko mai lellungi alabangnge, bangun dan segera berwudu sampai di masjid. Lokka maneng mewa majjama-jama tau engkae ke masjid. Makkeda magiro Malik, nappa tanewa majjama-jama mappakkuro. Pura majjama, lokka massempajang sunna. Pura massempajang sunna, kame. Pura massempajang parellu, berdoa. Setelah berdoa, berjabat tangan lagi semua. Nappa nolli Pak Imam. Pak Imam, matu lokka ku bolae. Engka mopa lamarikku, engka mopa televisikku, engka mopa pantekku, engka mopa karanna bolaku, lokka maneng mualai Pak Imam, mutiwirengnga ku panti asuhan. Fal yatasaddaq, narekko nakennako perri, coba-coba bersedekah, insya Allah terangkat derita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kattette aruapi najjanciang rentenir e. Timonri olo kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabara, depa nampo manasa, nabaca si idza waqa'a, al-waqi'ah. Pak makkedai anre gurutta, nigi-nigi tau nakenna peri, mega inrenna, na de gaga laleng na de nawaja nasedding, are lokki ri Puang Allah Ta'ala, baca surah Al-Waqi'ah, insya Allah nawerekko Allah Puang Allah Ta'ala paja inremmu. Demi tu nawedding ibu, maka taro ka bale maja inreng. Wa bu mala inreng apa baca idza waqa'a. Tania nakattai. Pura nabaca, massuni, engkana naruntuk kiolo bolana oroane tettong. Tappa makkai mari, puah, talliwe-liwe'na he bidangnge. Tetti arupi najjanci engkani tu he. Tapi ia sudah hidup. Jangankan jam 8, jam 6, saya sudah rela, ambillah rumah saya. Mapperi-peri lokka Malik. Sisenna lettu kiolona, tania bidangnge engka. Engka sahaba'na bali bolana pura. Wettunna kasi ero bali bolana, isuro te massu pole ku bolana. Akibat karena ia tidak bisa membayar kos rumahnya itu sendiri. Alena Abdul Malik malangi ero punnana bola, kede, kede mala he, iya malangi, iya pajarengi lapong tau. Iyaro engka lesu pole Riau. Kede wi Malik. Moddani madde ka seddi manekka je camatinro mataku seng nawa-nawaiko. Loka sedding molli ko lokka Riau, duanga jama-jama nyamakku. Makkeda Malik, addampenga, Pak, dega kesempatakku yolo mappakkutu. Nasaba mega ladde urusakku yolo. Makkeda, urusuni urusammu iyatu, makkokkoe Malik e, loka tarongko biaya untuk kamu pakai ke sana, werekko makkokkoe selesaikanlah urusanmu, werekko dui 25 juta. Takkajenne Abdul Malik, 15 juta bolae, engka mopa lebbinna 10 juta. Tapi ragu-ragu nasedde, addampenga podo rene, siaga muaseng onnaro? Siaga, makkeda 25 juta, makkeda engka, makkeda engkani he. Kani tiwirekko he. Yapa tu bappakki podo rene, talanna pale, leppe'ni, leppe'ni bolana. 15 juta, 25 juta yawalangi. Yada wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. Seddi mani, benena mani. Lo melo sero telle. Iya. De nametta engka tong di benena pole, la ilaha illallah, mabela me, Malik. Muaseng amaka macinna-cinna lesu, de gacinnaku. Kami anakmu na wenni de napaja terhi, ali olo anakmu napa ku benre mattanda tangan. Makkeda mae. Padecengi rampona nyamai, cauna, cauna. Iya. Tu damako ma, keda aja na aleng anakmu yolo e. Iyaro Malik ku lokke male anakna nagetto te benena nakaddo keda aja mugessaka. Dena ulo. Makkeda ma tudakki yolo. Engka sahabakku moloi ka lokka Riau, makkeda joppako, ika to maccako. Pa itu makkunrai pa wi, makkunrai la ilaha illallah. Cepapo, cepapo, cepapo. Joppako ika to maccako lokka. Makkeda tudamaki olo ma tudakko ma, la ilaha illallah dua anak ijajiang ma he. Dena kawera ko iko to malo. Mana kamu paku apa? Kada tu mana yolo ma. Makkeda pake ma he. Jaji tu akkatami cala mede ka tanda tangan. Tapi lo ma apa leti yolo. Engka dui nawerenga sahabakku 25 juta ma, je mappake akkataku he. Alani ro dui 25 juta, wajani he boleh 15 juta he, naleppe inremmu. Iyaro 10 juta ma ala toni muali sibawa anakmu massikola, tano na lokka iya Riau, makkeda pa addampenga, dena najaji ke massara. Wassalamualaikum.